langsung mudadao, satua ramatua, satua dome, satua ramatua moroi ba dome, ba meza da'a föna dania, isusul ira ibu-ibu, manö si tou dania ba atas gareda atau tenda, ya föna nasa nahada, so nasa ba föna kaki lima nomo. Satua ira matua moroi ba dome ba meza da'a göi föna. Tahöna khöda ba bolo-bolo dödö, börö me na niada agak terbatas ma'ifu. So nasa kursi kosong yaŵa ba da'a untuk menjemput mempelai perempuan moroi ba nomo. Oke, Noa. Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say. So bear with me, please, if I take up too much of your time. You see, in this box is a ring for your oldest. She's my everything, and all that I know is it would be such a relief if I knew that we were on the same side. 'Cause very soon I'm hoping that I can marry your daughter and make her my wife. I want her to be the only girl that I love for the rest of my life, and give her the best of me till the day that I die. Yeah, I'm gonna marry your princess and make her my queen. She'll be the most beautiful bride that I've ever seen. I can't wait to smile when she walks down the aisle on the arm of her father, on the day that I marry your daughter. U'owai ita fefu, Ya'ahowu! Sakali tö, Ya'ahowu! Tertib acara pesta pernikahan Dian Lestari Gulö, STR, S.Sos., dan Erwin Junianto Zebua, ST, yang dilaksanakan di Desa Sisoba Wilo 2, Kecamatan Leuwitumoi, Kabupaten Nias Barat, pada hari Sabtu, 15 Januari 2022. Rangkaian acara. Satu, kata pengantar oleh pembawa acara. Dua, fanunö fangandrö ni'olo'esi Bapak Pendeta Jemaat BNKP Duria. Tölu, fehede famaehagö nifa'ema zatuama Bapak Amal Lisman Gulö. Öfa, fangowai dome oleh satua zowatö, da'a dania inönö fame'e afo moroi ba zowatö, nipandu oleh Bapak Ama Alfred Gulö. Lima, fehede fangombakha moroi ba dome, da'a dania nifa'ema zatuama Bapak Ama Nofi Zebua. Önö, fame'e afo oleh marafule. Ba da'a na so kebudayaan maena dania ba wame'e afo ba mabe'e ginötö khöra domema. Fitu, fehede fanema'ö. Bagian B, fehede fanema'ö mewakili tokoh adat dan tokoh masyarakat, da'a dania satuama Bapak Ama Efe Gulö. Fehede fanema'ö mewakili tokoh agama, da'a dania oleh Bapak Praeses Bohalima. Bagian D, fehede fanema'ö moroi khö kepala desa moroi ba Dome. Bagian E, fehede fanema'ö moroi ba kepala desa si so ba Wino Dua. Bagian F, fehede fanema'ö mewakili undangan oleh Kepala Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kabupaten Nias Barat, sekaligus da'a dania penyerahan akta pernikahan. Acara bagian walu, maena moroi ba Dusun 1 Hilibana, desa si so ba Wino Dua. Numero 9, fehede fanabali, da'a dania nifehagö ndra satuama moroi ba Zowatö. Ke-10, si sambua fehede fanema'ö moroi ba Dome. 11, jeda. 12, penyampaian ucapan selamat. 13, acara adat. So dua bagian acara adat dania nifalua, ya'ia da'ö fanika era-era mböwö, inönö fangona böwö, dan bagian B, fame'e tou ono nihalö. 14, fehede fosaragö ono nihalö oleh Bapak Ama Eca Gulö. 15, fehede fanema'ö ono nihalö moroi ba Dome, da'a dania oleh Bapak Ama Tiara Zebua. 16, kata penutup, da'a dania nifehagö ndra satuama moroi ba Zowatö. 17, fanunö fangandrö fangasiwai. Jadi hulö si manö da'ö khöda wa'ö acara nifalua ba zi ma'ökhö andre dania. Ba mafuli ita ba acara numero 1, ya'ia da'ö kata pengantar oleh pembawa acara, da'a sedang berlangsung. Ya da'a masuk ita ba acara numero 2, fanunö fangandrö ni'oloisi Bapak Pendeta Jemaat BNKP Duria. Ke Bapak TB Ginötö. Ba wa'aina satuama fefu. Ya'ahowu! Fatua lö tatohu na lahalö ba wa'aina falua ba zi ma'ökhö andre. Da tatohu ita ba danga Zo'aya. Aduh ita lalanote haleluya khö Yehowa. Ba döi börö omuloga Ama Lowalangima. Ba döi börö omuloga Ama Lowalangima. Mangandrö ita fefu. Masuno ndra'ugö Lowalangima Ama ba zorugo Yaŵa. Ma'andrö saohagölö ginötö si sökhi andre si no ö'amolagö khöma So'aya. Faudu ba wa'asara dödö, ba wolo'ö oroisamö, ba keluarga ndra satuama, Bapa Ama Ina Dita Gulö, ba keluarga ina satuama Bapa Ama Desi moroi ba danö ba Wono. Ba wamalua falöŵa ba khö ndraonoma Erwin Junianto Zebua, ba Dian Lestari Gulö. Muhasara dödö ndra satua ira tokoh adat, fobanuasa si fatalifusö. Wa ba zi ma'ökhö andre tefalua walöŵa. Omuso sibai dödöma, no tola öfaondra, orahugö ndra'aga ba nahia andre, he sowatö, si manö göi domema, awö ndra tokoh, awö ndra talifusö, awö ndra kaoniŵa ma'afefu, no so ndra'aga ba nahia andre. Mamato'ö ndra'aga ba dangamö Lowalangima. Me faduhu sibai dödöma tebai mafalua hadia ia na lö ya'ugö khöma So'aya. Andrö ma'andrö Geheha Sanolo, ena'ö ba wamalua lala halöŵö andre, tola tobali fangolakhömi döi Nama ba zorugo yaŵa. No sa öŵa'ö khöma, wa no fakhili-khili ira banua zorugo, samangowalu ba same'e nihalö ononia. Andrö mato'ö ba dangamö ba owuloma andre, i'oroi ba wamobörö tefadalu, irugi dania tola te'asiwai ia. Madöna-döna Lowalangi, Ba barö wa'ahakhö dödöu, öfawaö-waö acara andre, irugi tola te'asiwaligö dania. Na so wa'abölö gafökha, sedöna mamawukaisi lala halöŵö si sökhi andre, ba tenaŵa da'ö ba wa'abölö döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Ya'e gangandröwa dödöma, ba ohahau sa'ae dödöma, me no matou'ö ndra'aga ba dangamö awö lala halöŵö andre ba danga Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Ba döimö no mangandrö ndra'aga, ba ma'andrö saohagölö. Yaduhu. Da'ana ma zui tabarkain acara numero tölu, fehede famehagö nifa'ema zatuama Bapa Ama Lisman Gulö. Khö zatuama tebe'e ginötö. Börö zi manö da'ö, tani wa'owulo ita ba zi ma'ökhö andre, moguna mo'ombakha'ö. Ba ba döfi si no numalö tahun yang lalu, fahuo-huo Nama Milka, Ina Milka khö namania sara Ama Delfi, Ina Delfi. Ya'ia ba ndraonoda andre si darua Erwin Junianto, ba me no manö göi Dian Lestari atau sering dipanggil Dita. Ba hiza, mowawa lala halöŵö, adat khöda ba Nono Niha, ba so göi persetujuan ba wa'uwusa, fefu ndra sibaya keluarga besar, irege no tefalua me tanggal 13 hari Kamis, ya'ia da'ö pemberkatan nikah, ba me no manö acara adat ma famori halöŵö famotu ba ginötö da'ö. Ba ma'ökhö andre, ba masalah dödö kedua belah pihak, ba fefu göi tokoh adat he fa'uwusa ba ginötö da'ö, no ma'orisi khö ndra tomeda moroi ba Desa Fodo, mi'asogö ami ba zi 12. Ba luar biasa. Contoh da'ö, tepat ini ba zi 12, no mirugi lingkungan nahia. Ma'andrö saohagölö. Ma'ökhö andre pelaksanaan pesta pernikahan ndraonoda si darua Erwin dan Dita secara adat. Ba hiza, mibologö dödömi dania, me lamane, sambua banua, sambua bua-bua, dan kita ikuti, kita nikmati acara nifalua ba zi ma'ökhö andre. Börö zi manö da'ö, omuso sibai dödöma ya'aga keluarga besar. Ba watohare ndra satuama he fa'uwusa. Ira hamba Tuhan, seluruh undangan ba urusan pemerintah dari Kabupaten Nias Barat, bahwa ya'aga luar biasa menikmati berkat-berkat, apalagi melalui mene-mene dania nifa'emami khö ndraonoda andre si darua, ba tenga khö ndraonoda si darua. Hegi khö kedua orang tua mempelai, ba tenga niha khöra, khöda ma'afefu. Me tamane, halöŵö andre no halöŵö si sökhi nifahowu'ö Lowalangi. Börö zi manö da'ö, Bapak Ibu dan undangan yang kami hormati, mari kita mengikuti acara demi acara, dan ba dödöma, ba ira satuama, ba zi ma'ökhö andre sangondrasi, tobali dela howu-howu, ba giangandrö-ngandrö sekaligus memberi doa restu khö ndraonoda Erwin Junianto dan Dian Lestari. Tuhan memberkati, mo kita fefu. Ya'ahowu. Shalom. Numero öfa, fangowai tome oleh Bapak Ama Alfred Gulö. Zatuama tebe'e. Ya'ami sangowalu. Ya'ami fa'uwusa. Ya'ami ira satua moroi ba Dukcapil. Ya'ami undangan. Ya'ami banuada. Ya'ami tome. Ya'ami sangowalu. Ya'ami bato. Ya'ami uwu. Ya'ami undangan. He. Ya'ami banuada. He. Ya'ami sanainia. Ya'ami tome. He. Ya'ami banuada fefu. Ya'ami Pak Pendeta. Ya'ami uwu. No so ami tome. Fa'uwusa no so ami. Para undangan no fefu. Fajo no fefu. Ya'ahowu. Pasaki Ama Epe. Ya'ami sangowalu. Mege ua limi mai futo me. Semangat ada. Ya'ami tome. Ya'ami batö. Ya'ami uwu. Ya'ami undangan. Ya'ami mabati. Ya'ami manuata. Ya'ami tome mamori batu catu. Ira sibaya musoa. Ira Pak Pendeta dan ira manuata. Musoa. Au. Ya'ami banuada. Pak Kades. Ya'ami sangowalu. Ya'ami fa'uwusa. Ya'ami para undangan. Ya'ami banuada. Ya'ami moroi ba Dukcapil. Ya'ami tome. Ya'ami fa'uwusa. Ya'ami para undangan. Ya'ami fa'uwusa. Ya'ami ira sibaya. Dukcapil le no so ami. Ya'ami sangowalu. Ya'ami batö. Ya'ami tome. Ya'ami banuada. Ya'ahowu fefu. Lau, dipersilakan duduk kembali. La, ya dana, bersiap-siap göi zatuama ira alawe, ena'ö möi föna ba da'a dania. Hei! No so ami sangowalu. Hei! No so ami tome. Hei! No so ami babatö. Hei! No so ami fa'uwusa. Hei! No so ami para undangan. Hei! No so ami banuada. Hei! No so ami fatonoma. Hei! Mitema tome. Ah, ya'o nawömi. Ya'ami sangowalu. Hei! Ya'ami ira babatö. Hei! Ya'ami salawa. Hei! Ya'ami uwu. Hei! Ya'ami banuada. Hei! Ya'ami fatonoma. Hei! No so ami sangowalu. Hei! No so ami banuada. Hei! No so ami sangowalu. Hei! Ya'ami undangan. Hei! Ya'ami uwu. Hei! Ya'ami banuada. Hei! Lanjut, bisa. No so ami sangowalu. Hei! No so ami banuada. Hei! Ya'ami undangan. Hei! No so ami sangowalu. Hei! No so ami babatö. Hei! No so ami undangan. Hei! No so ami awuwu. Hei! Fefu nu'u no so ami. Hei! Na banuada le no so ami. Hei! Fatonoma le no so ami. Hei! No so ami tome. Hei! No so ami sangowalu. Hei! No so ami ira sibaya. Hei! No so ami uwu. Hei! No so ami ira fatonoma. Hei! No so ami banuada. Hei! No so ami sangowalu. Hei! No so ami mbambatö. Hei! No so ami fa'uwusa. Hei! No so ami ira sibaya. Hei! No so ami undangan. Hei! Moroi ba Dukcapil no so ami, Pak. Hei! Fefu banuada le no so ami. Hei! Fatonoma le so sibai no so ami. Hei! Ya'ahowu. Ya'ahowu. No so ami tome. Hei! No so ami sangowalu. Hei! No so ami uwu. Hei! No so ami fatonoma. Hei! Ya'ami tome! Hei! Ya'ami sangowalu! Hei! Ya'ami ira sibaya! Hei! Ya'ami para undangan! Hei! Ya'ami fatonoma! Hei! Agak lemah ya, baik, sudah. Sibaya. Hei! Ya'ami uwu. Hei! Ya'ami sangowalu. Hei! Ya'ami tome. Hei! Ya'ami batö. Hei! Ya'ami banuada. Hei! Ya'ami fatonoma sato sibai. Ibu Ina Dita. Ira sibayagu le, no so ami. No so ami Mbato. No so ami Tome. No so ami Ubanga. Bapak Ibu Pendeta le, no so ami. Ira Bapa Salawa le, no so ami. Ira talifusögu fefu le, no so ami. Mama fefu le, no so ami. Dukcapil, selamat datang. Ira ono alawema, faizoroma si sökhi mata sibai le, no so ami. Ya'ahowu. Lau, tola zumandao sa'ae. Ba bersiap-siap göi ira petugas ena'ö langsung la'ohe nafo föna. Iada'e masuk ita ba acara numero 5, ya'ia da'ö fehede fangombakha moroi ba dome nifa'ema zatuada Bapa Ama Nofi Zebua. Khö Bapa tebai ikö. Ba wa'omuso dödöma mege ba wehede famayagö Bapa Ama Lisman. Sangat kami bangga sekali. Ya, mungkin börö wa'omasi Bapa Ama Lisman da, wanguma'ö mege bözi felendrua tomeda no tohare. Jadi sindruhunia Bapa Ama Lisman, na fitaga mege ba dama mungkin aku bözi satu. Jadi, sesuai menurut kesepakatan bahwa bözi satu göi no orudu orau ita ba nayare ba no tola taberhenti acara. Mane mai bolo dödö khöra satuama, sowatö, ira tokoh adat agama dan jajarannya semua. Keterlambatanma ba lala we'asoma ba nahia. Dari saodölö wa i'otarai mofanöga moroi ba wodo. Ofeta ndra'aga ba nahia andre ba puji Tuhan, baik pun ba kendaraan, tolo Lowalangi no orudu orau ita ba nahia andre. Andre börö da'ö ma'ökhö andre sesuai dengan fasara dödö kedua belah pihak. Ira satua zowatö ba midömanö ira satua dome, wa ma'ökhö andre tefalua acara famalua lamane telawu ba danö, lamane falöŵa. Ya'aga tome si lö atoto. Acara demi acara, adat demi adat. Ya'aga mobalazigö ndra satuama ba nahia. Börö ida'ö sesuai dengan goroisa ndra satuama. So nafo sinangea ni'oroisi ndra satuama afo si lö fadozi, ba bergantung dania ndra'aga khöra tokoh adat ba mbanua andre, ba duria, ba Winodua, hewisa dania pelaksanaan ya'ia, na lö fatiba khöra satuama dania, ba ya'aga lö manö fatiba khöma ha solo'ö ndra'aga. ndra'aga hewisa adat demi istiadat si to'ölö nifalua khöda ba mbanua andre. Andrö börö da'ö, ma'andrö wa'ebolo dödö. Ya'aga tome si la'ototo ba nahia andre, ba faduhu dödöma kemungkinan mana tahu. Ada langkah demi langkah perbuatan, tingkah laku, ba faduhu dödöma soföna maucapkan da'a, ba mangandrö fa'ebolo dödö khöra satuama, ketua adat, dan bagaimana pemerintahan desa, ba töra-töra göi khöra tokoh-tokoh agama si so ba nahia andre. Hulö zi manö zinangea nifa'emama, ba soföna mane saohagölö ambö töra niŵa'öma, ba mafuli maowa ita fefu. Ya'ahowu! Salam! Saohagölö. Lau, saohagölö wehede fangombakha moroi ba dome. Iada'ö masu ita ba acara numero 6, ya'ia da'ö fame'e afo olema rafule, da'a dania ma'andrö khö Ga'ama Ama Holis untuk langsung wopandu. Talifusöma, töi ingat. Lanjut, Ku'u Erusa Fozi. Ku'u si tölu ba lima da'e. Lanjut, Ku'u si fitu Alisi. Sibaya ba duria, ganira sibaya moroi ba Hili Baruzö. Berikutnya, ira satuama si anema wola, mafakegö mangawuli nahia. Barangkali kita langsung diantar di tempat. Ibu Nyonya Princess. Cuma main KP dunia Resort 23 Mei. Ga'ama Ina Lisma, itema Ga'ama Ina Lisma, tola göi möi föna ba da'a Ga'ama Ina Lisma. Langsung dia. Tengah. Wame'e bola, sirege, itema'ö Nina Eca. Oh, iya. Kemudian bola Majelis Jemaat BNKP Duria. Lanjut bola Majelis Jemaat BNKP Duria, itema Mama Tanu Ina Jun, ya. Ah, ya, itu. Langsung disusul nanti bola mbanua ba Hilibana, nitema'ö Mama Tanu Ina Efe Gulö. Mama Tanu Ina Efe, susul ia. Ya, iza, lanjut, Bang Meja. Tolong diarahkan saudara Marube. Mama Tanu. Lanjut bola banua Duria. Mama Talu Ina Libe. Eso Mama Talu Ina Libe. Oh, ya. Berikut Komisi Perempuan Jemaat BNKP Duria. So Ibu Ina Eta, Umi Labe. So Ibu Ina Eta. Berikut bola Komisi Pemuda Jemaat BNKP Duria, nitema'ö dalifusöma Ama Lubis Gulö. Pemuda bersemangat ini, luar biasa. Seterusnya bola zi so ba huhuo, moroi ba zowatö, nitema'ö ga'ama Ina Nelvin Gulö, nitema'ö Ibu Ina Milka Gulö. Oh, iya. Dilanjut dengan bola sadöl. Seterusnya bola sadölö ba SD Duria. Itete göi dania bola Kades Duria. Dilanjut dengan bola sadölö khöra si fagabalö khö ga'agu Ama Dita, nitema'ö dalifusöma ga'ama Ina Darman Gulö. Darman Daeli. Iya, iya. Dilanjut dengan bola sadölö khö Pro Danhil. Nitema'ö Pak Ketua Pro Danhil, Persatuan Olahraga Dusun Satu Bilifana, Mawince, khususnya. Dilanjut dengan fama'ema bola sadölö ba kebudayaan atau bonomaena Hilibana. Nitema'ö ga'ama Ina Albert Gulö. Eso ga'ama Ina. Mewakili undangan-undangan khusus, nitema'ö dalifusöma Ibu Halawa, moroi ba Gabukha, Ibu Ina Aldi. Seterusnya, sambua tö bola andre yang seyogianya seharusnya diserahkan pada personilnya, tapi börö situasi kurang memungkinkan kesehatan. Si mane da'ö acara wame'e bola khö mempelai laki-laki, matei begini untuk di tempat itu bola. Pelaminan, mempelai sebagai kembali ke sekolah. Ba khöda fefu, ira satuama, na so zo'abo'aböta ba wame'e afo andre, moroi khö ndra'ugö, da lamane khögu mege, fa'ema manö, wanguma'ö, fangandrö, fa'ebolo-bolo dödö. Lau, saohagölö acara ba wama'ema afo. Iada'e masuk ita ba rangkaian acara numero 6, ya'ia da'ö fehede fanema'ö. Si föföna, mewakili uwu atau sibaya nifa'ema zatuama Bapa Ama Fajar Gulö. Khö zatuama tebe'e ginötö. Terlebih kepada Ono Madita, si no ma'ila i'oroi ide-ide irugi ma'ökhöda. Ya'aga ira sibayau, ira Zatuau, lö si tetutu ba dödöma sambua fehede, sambua tingkah. Irugi dadao ndra'ugö ba pelaminan. Da'ö wa nisukurima ba ni'andröma saohagölö nomo. Penghargaan fasumangeta yang sebesar-besarnya khöma ya'aga ira sibayao, talifusö ninao ba gemo safusi. Ba matötöna, ba ötohugö. Ba si manö göi dania nonoma fongambatö ita. Hiza, ya'aga ira sibayao, ira omo satua, ira alawe ba wa'omuso dödöma, ba odasi na'ia andre ma'ökhö, zamösa li si toröi ba dösa. Itu tandanya bahwa kami sangat bersukacita untuk menghadiri pesta pernikahan kamu dan untuk menghargai keluarga besar ba zi so ba Bino Tuane Dusun Hemban yang sebenarnya kita adalah sudah keluarga besar dari tahun ke tahun. Lö si tobini ndra'aga ira talifusö nibagemo safozi, ba lö si tobini khöma ami ya'ami ira talifusöma ba Pilibana si so ba Bino ba ba duria. Na lö sala ndra'o, sudah dari tahun 70. Pokoknya 50, mege bahwa istilahnya hanya berpisah tangan. Kita sudah satu. Ba fefu göi, lö ha göi si tetutu ba dödöma, ba keluarga besar, ba so ba Bino Dusun Pilibana. Ba na so göi zabö'abö ndra'aga ira talifusömi moroi ba gemo safozi zi lö fozu ba dödömi, pada hari ini kami memohon maaf. Mafuli khö ndraono Sinabu. Tenga ya'o zanguma'ö da'a. Taroma li. Mane wanguma'ö. Tosumange namau awö ninau. Ena'ö anau so ba danö, nibe'e Lowalangi Yehowa. Jadi, tenga ya'o zanguma'ö da'a, taroma li ba nu'osi. Andrö ya'ami si darua nu'u. No sa'ae ba wamaigima ba da'a, no darua ninami, ba no darua zatuami ira matua. Ba no ato ndra sibayami, ba no ato ndra anami sa'a, ba no ato ndra talifusömi, ba no ato banua. Jadi, ya'agu gölita ni'omasi. Örugi dania nogu banua ba Bogor, ba ya'ugö ni'omasi. Me ni'omasi'ö ndra'ugö, hadia börö? Börö sumange. Na öfosumange namau inau talifusöu, fo'omou ba ni'omasi'ö ndra'ugö. Jadi, ha da'ö zi tola pesan, ba uŵa'ö pertahankö wa ya'ugö andre. Ba terbukti göi ma'ökhö da'a, raso tödögu, ba zi ratusan nasi niha si so ma'ökhö da'a, ba tola möi börö wa'omasira ndra'ugö, ba börö göi wa'omasira. Jadi, lö oya niŵa'öma. So sambua tö wangandrö bönu li sawe, tenga zi ya'odo zamata. Ba ngainia, na satua-tua niha, ba ilau zi lö hede. Jadi, pesan khö nono Adita, wangandrö bönu li sawe, ba na satua-tua niha, ba ilau zi lö hede. Akhir kata, ya'aga ira sibayao. Talifusönia ita, ba so berupa bingkisan yang tidak berharga. Ba tenga ba nilai tanda ita, wa ni'omasi'öma, ba wa nifosumangema nonoma, ba ina Dita ba zi ma'ökhö andre, ba miterima ia faoma fa'ebolo dödö. Ma persilakan. Ma'andrö khö ndraonoma si darua, ena'ö Andrö saohagölö zi sambua fehede moroi ba wa'uwusa, ba yakin ndra'aga sa'ae wa berbagai nasehat nibe'enia khö ndraonoma, ba he göi khöda fefu wa tatanö ba dödöda da'önö, wa lö tabe'e sa'ae ba nono baruda satöla da'önö, tabe'e ba nono baruda si sökhi. Jadi, tatohugö khöda acara fehede fanema'ö, iada'ana mewakili tokoh adat dan tokoh masyarakat oleh Bapak Ama Efe Gulö. Khö zatuama tebe inötö. Ta'andrö saohagölö, tasuno Lowalangi ba zorugo, tabisa wa'omasinia khöda irege ibe zi tölu andrö. Börö zi manö da'ö, ta'ila mege ba pembukaan, fa'owuloda ma'ökhö andre ba wamalua pesta perkawinan ndraonoda si darua si so fönada, ba börö wahasara dödö. Börö wahasara dödö dome moroi ba Bodo, ba he göi fahasara dödö keluarga besar Ama Nenti ba nahia andre, no so wahasara dödö, irege hasilnia ba khöda, ta'ila dödöda, tasasikö wa no fahasara dödö, ado ba dödö. Aero da'ö. Mege, uhuo moroi khö domema, fanawögö aero mege ba da'a, fa'ombakha ya'ira, ba wondrugi nahia andre, ba tamane aboto ba dödöda, ba ya'ira ba zi ma'ökhö andre ua, samalua falöŵa. Börö wahasara dödö, börö wa'omasida ira, ba no lapenuhi mege fareta moroi khöda, ba irege la'asogö ira ba zi ma'ökhö andre. Ba mege ba da'ö lawa'ö, acara demi acara, ya'aga jujur dan asal bale ma'o. Börö zi manö. Mege isaŵa'ö fefu lala zi mane, si no so fahasara dödö, si no so fahasambua ba gira-gira, ba ya'ia da'ö mege soföna ua afu. Si no la'ohe mege ba da'a, me ba da'ö, na tötöi ba khöda ba hada, lamane si föföna ba afu. Afu ba zi fazulöju. Da'ö ua mege, matema'ö nafo andre mege, afu si sökhi da'ö. Tabali ya fi afu ba da'ö ma'ökhö andre, he na niŵa'ö mege abö-abö, ba mafaigi ua so töra-töra moroi ba zi to'ölö. Töra moroi ba zi to'ölö na ini mege da'a. Bali aefa da'ö, tamane so mege dölana huhuo ma'ökhö da'a. Lamane hada nifaluada. Artinya lamane so ba wibalö. Ba so makhe ba da'ö. Ba wibalöwa, no hasara dödöda me tanö me hari Kamis. Hari Kamis, fao da'e ba nahia andre, ba no so hasara dödöda, no matema'ö da'ö, ba wibalöwa, ba fefu ngawalö zoguna, ba he si no nifahonoa, ba nikefe, ba no matema'ö da'ö fefu. Ba hiza, bawi nitema'ö mame'e hari Kamis, ba bawi si sökhi da'ö. Artinya lö suno ba zi otarai ndra'aga da'ö. Artinya tabali'ö ia fahasara dödö ba zi ma'ökhö andre, tobali ia bawi balöwa, ba bawi ba muwan, ia bawi da'ö si no ta'ohe. Börö zi manö da'ö. Ya'ami ira satuama, ma tomema moroi ba Bodo, ba soföna ma'andrö ba Bodo dödö. Ada börö, lamane-mane mege ba da'ö, mane mege ama Siman, sambua banua, sambua huku, sara idanö, sara korokoro. Tobali abe'e gili khöma andre ba 30, so dabe'e so 20. Artinya andre taremologö dödömi ua, ahe ba ngawalö tobali soguna, tamane ua, ya'ami andre, tamane niha kota, Kristo. Artinya ya'aga andre göi niha dalu-dalu. Artinya moroi ba Nisbar. Andrö börö zi manö da'ö. Faoma tamologö dödö, faoma tatutupi kelemahan awö. Böi mamane-mane ba gamaedola, amaedola pola icu ita tabalugö bona awö. Böi taoroma'ö ba ina nawö. Ame no fada ita ba da'a, ita dunö-dunö, abisa ia zalua ba nifotöda ni, ya, da'a nifotöda motistik. Fada, fada, fada. Andrö börö zi manö da'ö, ba lala halöŵö, ba dania, ba tatohugö satö, lala halöŵö andre, ba wamalua fanika'e ira böwö, ba Mahuli dania khö tolole acara, me no alawa göi luar. Habisa no da'a, no wai 3:30, faigi ai faigi saya, faigi ai fa 10 menit, moroi 3:30. Ada baru cuma ada da'a fasara dödö. Masih ana masih ginötö, masih so nasa zi fahuhuo atau fana aefa da'a dania, ba na so fasara dödö ba ta'andrö saohagölö. Ba na tamani manö dania, talanjutkan acara wa, tataha manö, ba fa'edada bersama, wa dania so dangara-dangara ita fefu. Ayo, kita sinangi mafa'ema, ba fa'edada ita fefu. Ya'ahowu. Lau saohagölö zi sambua fehede mewakili tokoh adat dan tokoh masyarakat. Jadi, sesuai dengan iŵa'ö zatuada mege no mengingat waktu, jadi tamane tateruskan acara dan ma'andrö khöra talifusöma si fahuhuo göi dania, ena'ö selalu taingat waktu. Jadi, untuk seterusnya, iada'ana fehede fanema'ö mewakili tokoh agama oleh Bapak Praeses Bohalima. Ke Bapak tebe'e ginötö. Faehagö wangowaigu khöda fefu. Ya'ita so ba nahia andre, owaita fefu. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Si föföna sibai tasoro Lowalangi ta'andrö saohagölö. Ba zi ma'ökhö andre, tehegö So'aya fa'ura ita ba wamalua falöŵa ba keluarga ba nahia andre. Dan khusus khö Roma, Erwin dan Rita mengucapkan selamat berbahagia. Ba mendrua manö khö zatua, talifusöma Ama Ina Dita dan Ama Ina Desi. Selamat untuk kedua orang tua bisa menyaksikan kebahagiaan kedua orang anak kita pada hari ini. Tuhan kiranya memberkati Bapak Ibu dan memberkati anak kita. Fehede fanema'ö, laŵa'ö mege mamane, ba göi tokoh-tokoh agama, sebenarnya tenga tokoh agama, pelayan, sohalöŵö ba agama, hamba, enoni. Mamane ba göi genoni matema'ö pesta perkawinan, pesta pernikahan andre dengan penuh sukacita. Omuso dödöma me ma'ila pembentukan keluarga baru Roma andre no latörö secara prosedur sesuai tata cara molo'ö famati ba Keriso. Ba hiza mamane khö ndraonoma. Itöngöni ndraonoma si darua baik Erwin dan Dita. Fongambatö andre, da'a khala-khala mbanua zorugo ba gulidanö. Khala-khala mbanua zorugo ba gulidanö. Hadia da'ö? Bakha ba keluarga andre, ba da'ö so Lowalangi ba keluarga. Kerajaannya keluarga da'ö suami istri. Ba ba da'ö murasoi hewisa ia sukacita moroi ba zorugo. Tentu di khala-khala ba zorugo. Börö da'ö, böi mi'olifugö ami, bahwa hadia ia zi no falukha ami iada'e, buala Lowalangi da'ö, Lowalangi samaböbö. Börö wa'omasinia. Böi mi'olifugö ami da'ö, wa börö Lowalangi ba no ifaböbö ami. Si dua mamane, ya'ami andre no sambua tandra bahwa dewasa. Irege no tola mibentuk sambua fongambatö. Iröi sa'ae wa'amuata si tenga dewasa. Ya, lö tutunö si tenga dewasa. Iröi da'ö. Sehingga setiap hezo möi ami Setiap na fahuhu ami, setiap hadia falukha ami, ono ba dewasa. Baru me no sambua fona, na ba mbanua da'ö, no so ngenoli göi. Na ba mbanua, ya nama da'ö. Tokoh adat. Lain da'ö, na no mabalu niha, na so ngenoli niha da'ö. Sambua matua ia da'ö. Itu tanda bahwa dia sudah dewasa. Berikut mamane khö ndra noma, ba wangambötö nogu, fanötönaga adalah sukacita, damai sejahtera. Ba lö selamanya si mane nigöna-gönaga si falukha ita. Lö selamanya. So ginötö dania da'ö, falukha ngawalö noro dödö, ambula dödö. Falukha ba, ya, ngawalö noro dödö. Tapi, na so Lowalangi ba gotaluami, ba fefu andre noro dödö na mito ba dangania ba ya'ia zamakai. Lah. Sedöna mamane, ni'a'aro'ö ami ba wamati khö Zo'aya Yesu Keriso, yakinlah, fangambatömi akan merasakan damai sejahtera dari surga. Hadia ia damai sejahtera nirasoimi, da'ö niraso tuami dania. Eha ba wamaiki-maiki ira ya'ami, na lö mibalasoi ira khögu. Eha na larongo duriami, da'ö ba omuso dödö zatuami. Ba mendrua manö na mi'oroma'ö wa'omasi mi secara. Ya mutolo ami Lowalangi, ba ufuli owai ita fefu. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Lau, saohagölö sambua fehede moroi ba tokoh agama. Iada'e masuk ita ba wehede fanema'ö, ya'ia da'ö moroi khö kepala desa Dome, khö dalifusöma tebe'e ginötö.